Lasi dak la. Nang ke, nang ni ke nang jon ding tik le ko. Nang wan kilo ke. Candle ke. Atu mena sirika beson nai so. Lapen hola. Dari long hi lo, lapen jala. Karbi Anglong District nangjipo kehangcheng anokbe lo, alangli ta songja pulo. Nelitum chini nangji Semsonsing Ingti det aphan chini chotji kali. David Longhi, Sarsing Teron, Langkung Habe, Semsonsing Ingti, Songbe, Harsing Ingti, Moniram Langne, alanglitum isi a-team si hang lapetlo. Non nelitum le laso angthun Team Karbi Anglong pu thaksi alanglitum laso vote party dhorom chipu pepensi halaso Karbi adorbar amen hokpon pensi, song amen irpon pensi alanglitum Karbi atum ta methang ajutang jubat, methang elam aki temo choklim pusi Sarsing Teron Langkung Habe kemai phulo, chunbang abang ke lake Semsonsing Ingti lo, lapen ke alangli karlitang nelitum kachinghon-ai David Longhi akehai ta lo, alangtum si dak Lumding along pinpur alo pidunlo, pinpur alo pidunsi losini hu Delhi pen kevang dak observer, hala Delhi pen kevang abangphu aphan kipudun, je Karbi atum aphan keraiji aphan, inglong aso atum aphan keraiji aphan isi seat reservation nang-etji. Inglong aso atum det si thurlong chot nangji pu halaso ahut alangtum ning aklong pen kachesongdun, kakekham khedun abang patirpidun ke inut ke Sarsing Teron Langkung Habe lo, inut ke David Longhi akehai lo, Semsonsing Ingti lo, alangtum si Lumding along laso pinpur alo pilo, nanta pinpur alo ta neli along ta do, pen Karbi Anglong Autonomous Council along ta laso record do. Lasi alangliphan nelitum chekimo nangji. Kaike tame lapen ke alanglitum ino Karbi atum anokbe lo, Karbi atum asongja pulo, lapen dak la alangli men pen isi library building nangji pulo dak Amreng LP School along. Lasi karlitang nelitum kachinghon-ai David Longhi amen pen library kekimponji aphan neli tangdakpon. Dak development nangji, renovation and development nangji pulo. Karlitang David Longhi Memorial Children Park lata neli si kipilo. Laso statue pen laso park ke neli si tiar pilo. Lake, oh, lake konane pen hong pen kevang atum kalilo, mane atum kalilo, neli si kipilo. Ilitum kachinghon-ai Karbi Cultural Society mate Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon kapangcheng cheng abangphu lo, Royinghi akehai. Halaso pen chingvai chingsai si laso tiar pilo, laso dak padevelopji aphan neli klem ponpo, alangli ke akebisi lo, alangli ke nanglitum chiniji, alangli ke Kiniding helo la alangli ke dak apathir abang lo dak, arong asar ta arong asar lo. Dak si ladak ke dak Amreng along abang ke lake a-boss lo. Lasi aphrang aphrang neli ta dak ta nangsang o. Lapen ke alangli ke Sejong Don Bosco ta bamso ko lo thanun lang. Itum aphan nangchek chek abang lo alangli ke aphrang aphrang ke. Lasi kadokave ta nening aklong pen choro lo. Open pulo lata neli klem ponji aphan bor-i pon.